Nastraži se prva semena, a od drage pisma nema. Jedno veče pismo stiže, moja draga teško diše. Ja upita kapetana za odsustvo 10 dana. Kapetan je dobar bio, odsustvo mi odobrio. Ja izađoh iz kasarne, pa dolazim do bolnice. U bolnici nikog nema, samo sestra krevet sprema. Ja upitah časnu sestru, gde boluje moje zlato. Tvoje zlato više nema, pokrila je crna zemlja. Ja izađoh iz bolnice, pa dolazim do grobnice. U grobnici sitno piše, mene dragi nema više. A na polju rosnu travu, dođi dragi u mom raju. A na polju rosnu travu, dođe dragi u mom raju. A krasine specijalno samo za Radio Roman Erik, a specijalno isto baš amaro moderatori Alija, amaro web dizajneri isto obabuši, a kad te obik